Bagian dari anugerah, bagian dari papareng, bagian dari nikmat Allah Subhanahu wa Ta'ala yang telah Allah anugerahkan dâ' ka kita. Èngghi panèka para tarètan èparèngè kaulâ bhâreng panjhennengngan banyak-banyak kasempatan mèrengngaghi carètan Kanjeng Nabi, menghadiri majlis-majlissa Ghustè Kanjeng Nabi, ngolatè syiar-syiar kaagunganna Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lamon kaulâ bhâreng panjhennengngan para tarètan nalèktèkè molaè ghân maso'na bulân Molod, bahkan sebelum maso'na bulân Molod, bâ'-bâdâ'â sè ghun hadir molodan sakalèyan? Insyaallah pon bânnya' essakan buwâna sè èkaollè. Sayurra pon essakan. Mon parlo bulân Molod ta' osa ka pasar mellè sayur. Karè entar ka pasar-pasar molodan karè arebbhu'. Allahumma shalli ala Muhammad. Nèka para rabu, para tarètan sè sanget bhâdhân kaulâ molja'aghi. Bânnè kèng polana ghântonganna otabâ wa'-buwâ'ânna otabâ sayurra. Tapè para tarètan, bâdâ sesuatu yang perlu kita, napa jhâ' mungkinga kagumi kita bahagia sabâb panèka kita sadhâjâ akompol è sa'at mangkèn panèka bân akompol neng è molotan-molotan sè laèn. Karna Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nèka para tarètan sè sanget bhâdhân kaulâ molja'aghi, kita jhâ' kala dâ' ka sè ghântong-ghântong panèka pèra'. È kamolot panèka pèra'. Jhâ' kala, jhâ' sampè' abâ' panèka hadir kamolotan ta' andi' rassa pèra'. Pèra' anapa? Polana ngèdingngaghinah carètana palèng bhâghussa manossa. Pèra' polana ponapa apol-kompol karna Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kalabân harapan kaulâ bhâreng panjhennengngan èpaghâmpanga akompol pagghi' neng è sowarghâna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allahumma shalli ala Muhammad. Pastè lebbi dâri sakalèyan. Kemma ghi' hadir molotan tatangghâna, kemma ghi' hadir molotan masjid, kemma ghi' hadir molotan langghâr, kemma ghi' hadir molotan satanèyan lanjhâng. Ompama tadâ' molotan è romana pendhâ, amolot panèka hadir ka pangajiân-pangajiân. Allahumma shalli ala Muhammad. Nikmat panèka dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Paparèng panèka dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala, walaupun sè kita dengarkan sejarah Kanjeng Nabi ghun-pagghun bhâi molaè lambâ' ko' ngèdhing la Kanjeng Nabi lahir asojud, lahir èsonnat, lahir Kanjeng Nabi langsung aonga' alam tèra', molaè lambâ' la ghun-pagghun ngajhi rè-carètana ompama. Tapè para tarètan, mon sè nampanè atè orèng sè nyambhung ka Kanjeng Nabi, semakin diulang carèta ghânèka, semakin banyak rahasia-rahasia yang Allah tuangkan ka pangghâliyânna orèng ghânèka. Ma' tu-ghâtu ghânèka, tarètan. Al-Qur'an sè kadhâng ta' èkangartè artèna. Kalaupun terus kita sering baca, pastè bâdâ asarra, pastè bâdâ labeddhâ. Maka ru-ghuru nèka, tarètan, bâdâ di antara mereka sè mon pon napa arassa'aghi manissa maos Al-Qur'an, saayat èolangè 1000 kalè. Saayat èolangè pèttong kalè. Saayat napa bâdâ sè èolangè napa 100 kalè. Karena napa? Bacaan yang kedua, beliau merasakan beda dengan yang pertama. Dhilâ baca polè merasakan lebih lezat lagi. Baca pa' kalèna, laèn polè paparèngnga Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allahumma shalli ala Muhammad. Kaulâ bhâreng panjhennengngan hadir ka molotan, ngèdingngaghi carèta lahirra Kanjeng Nabi, ngèdingngaghi mukjizatta Kanjeng Nabi, ngèdingngaghi keistimewaan yang Allah berikan ka Kanjeng Nabi, walaupun padâ carètana. Tapè kadhâng, tarètan, sè èpadâpa' bân Allah ka atè kaulâ bhâreng panjhennengngan sè bâri' bân sè mangkèn bhidhâ. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Padâ can bâto nèka, tarètan, mon ètètèsè aèng malolo, mon tètèsanna padâ satètès, aèngnga padâ, ta' pas mangkèn aèng napa ojhân pas lagghu' aèng salju pamantan. Èngghi pagghun aèng-aèngnya aèng itu-itu. Sè bâtona sè èghâghâri ghi' bâto itu-itu. Tapè ma' pas bisa sajân dâlem. Allahumma shalli ala Muhammad. Bâto sabâ' pas cap-capan karo, terros ta' bu-ambu cap-capan ghânèka. Di-budina bhullong kèya. Padahal cap-capanna padâ. Sacap-cap, sacap-cap, ta' kèra pas èsemprot ompama ghâdhu kalènan, enten. Bitakrir hasolat ta'tsir, dhâbuna ghuru bhâdhân kaulâ panèka, dengan diulang-ulang, labât panèka bhâkal asèl è dâlem pangghâliyân. Mangkana kaulâ bhâdhân panjhennengngan modingngaghi dhâbuna kèyaè, abu-dhâbu kadhâng èlang-ulang. Mara ghânèka dhâbui polè ulang-ulang. Karo bânnè katadâ'ân bahan. Allahumma shalli ala Muhammad. Ma' lè cekka'. Dhilâ cekka' ma' lè ka atè. Dhilâ ka atè mendarah daging, sehingga ta' bisa lepas dhâri burughân ghânèka. Allahumma shalli ala Muhammad. È Al-Qur'an kan bâdâ karo ayat ulang-ulang. "Fabi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban?" Bârâmpa kalè, ro? Kan ulang-ulang, ghi? Ghi mon ta' onèng, ta' tao mon ka Qur'an berarti. Èlang-ulang. Napa kèng Pangèran, napa ta' andi' kata laèn? Enten. Orèng mon sè nogghâ nèka tarètan, "Fabi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban?" Yang pertama beda artinya dengan yang kedua, beda artinya yang ketiga. Laèn ghiliyânna, laèn ta'alluqna. Allahumma shalli ala Muhammad. "La'allakum tafakkarun" nèka bânnya' lakona. "La'allakum ta'qilun." Ta'qilun bânnya'. Allahumma shalli ala Muhammad. Èlang-ulangè. Èlang-ulangè bân Allah, èlang-ulangè bân Allah. Sapanèka jhughân Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Èlang-ulangè. Dhâddhi, ta' andhing kaulâ bhâreng panjhennengngan ngoca', "Oh, jhâ' la kèyaè sè padâ malakon pagghun, wah, bhâi, akhèrat, akhèrat malolo, dimma dhunnyana tadâ' sakalè, la akhèrat, akhèrat." Ampo bâdâ rèng ngoca', "Ajunan ka'dinto mon padâ malakon pagghun bhâi, ma' pas padâ, kè Zoki ka'dinto jhughân, kè Nuri ka'dinto jhughân, la akhèrat malolo, tadâ' sè maso' Zoki, wa, kè?" Sia. Allahumma shalli ala Muhammad. Orèng nèka mon kon nyarèya dhunnya, tarètan, dhâbuna Kè Sufyan, ta' osa kèyaè. Mon dhunnya èangghuy ka dhunnya, tekka ta' èbâli kèyaè onèng. Lambâ' ghi' Islam ta' maso', nèka bânnya' rèng soghi. Ghi' ta' maso' Islam ka tana Jhâbâ panèka, ghi' tadâ' Wali Songo, bânnya' orèng soghi, sè dhâddhi rajâ bâdâ, pon. Mon akhèrat ta' èkèyaè, tolos ta' onèng panèka, tarètan. Allahumma shalli ala Muhammad. Mèlana Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam adhâbu, "Tang misi, tang visi bânnè jârèya, tapè tang misi visi ngajhâghâ orèng along-polong è sowarghâna Allah, nyarè ridhâna Allah, èkaridhâi bân Sang Pencipta, Sang Pemberi, sè aladhin kaulâ bhâreng panjhennengngan Allah Subhanahu wa Ta'ala." Dâ' remma dhâbuna Kanjeng Nabi, "Ma uhiya bi an ajma'al mala." Engko' ètoronè wahyu bân Allah bânnè kaangghuy untuk makompol pèssè, nompo' pèssè, "wa akun minal tajirin." Sehingga engko' dhâddhi orèng sè sukses, sehingga engko' dhâddhi orèng sè kaya raya. Enjâ', bânnè jârèya engko' ètoronè wahyu, bânnè parlona jârèya. Tapè dâ' remma, "Walakin fasabbih bihamdi rabbika wa kun minas sajidin, wa'bud rabbaka hatta ya'tiyakal yaqin." Tapè èpakon engko' rèya kaangghuy selalu mensucikan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pas engko' ongghu-ongghu dâ' remma sakèran menghamba ka Allah, bân ta' ghâ'-pegghâ' menghamba, beribadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala sampai ajal tiba. Allahumma shalli ala Muhammad. Mangkana kaulâ bhâreng panjhennengngan nèka bân ru-ghuru èberri' kegiatan sè ghus-bhâghus. Ma'lè kaulâ bhâreng panjhennengngan lebur ka bhâghus. Karna mon pon orèng nèka lebur ka kabhâghusân, tarètan, saarè ta' alako bhâghus ta' nyaman. Padâna orèng senneng aroko' karo pas saarè ta' napa ta' neggu' roko', ghâtel tanangnga. Iyâ, ma' tadâ' sè èpasella, yâ. Ma' tadâ' sè èpasella, mon parlo, bhâkolla pon kadaluwarsa, dhâddhi pèssèna kèya, mon la tadâ' polè, rowa. Sampè' ka, napa, obu'na jhâghung, èkaroko' kèya dhi-budhina. Allahumma shalli ala Muhammad. Buluna jhâghung karo. Èpèsel kèya, mon la tadâ'. Anapa? Mato, Pak. Kaulâ bân panjhennengngan bersyukur èkèrèng ka kabhâghusân, èkèrèng ka kabhâghusân. Ma'lè mato ka bhârâng bhâghus. Anapa ma' sapanèka? Ma'lè è tempona ajhâl kaulâ bân panjhennengngan èpondhut bân Allah dalam keadaan alako kabhâghusân. Kaulâ ngèdhing para tarètan seminggu yang lalu panèka bâdâ jemaah sholawat nariyah è Pamekasan. Temmo bâdâ neng è WA kaulâ, orèng ngèrèm nèka orèng, "Sapa jârèya matè?" atanya kaulâ. "Jamaah sholawat nariyah, Kèyaè, matè parappa'na ruku'." Subhanallah. Ta' abit ri'-bâri'na hadir molotan neng è Ciali nèka sè bi' toko emmas Zaki Mulya. Molaè dâri ghânèka, subhanallah. Sè ajâgâ ghedhung NU nèka sè èkoca' Pa' Jamal. Moghâ-moghâ ètarèma amal ibadana bân Allah. Nèka ajâgâ ghedhung NU molaè jhâmanna Kè As'ad. Sampè' hingga akhir hayatta pagghun bâdâ neng ghedhung NU mangkèn. Marè kaonjhângan ngèbâ berkat molèya, ca'an pas ghâggâr, pas ghânèka pas èpondhut bân Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mon dhâbuna Kè Halil, orèng rè mon ngajhi pas èpondhut nyabâna bân Allah parappa'na mondhuk, nerrossaghi ro pagghun neng è kobhurân ngajhi. Orèng mon hajji matè, terrossaghi hajjina. Mangkana dhâbuna Syekh Ismail Az-Zain adhâbu, "Mon bâdâ rèng matè, talkènè la ilaha illallah sanajjhân èèkar ta' cokop bâktona kaangghuy nalkèn la ilaha illallah." Biyasana mon ca'an kètab fikih, mon kèran ta' nutut, talkèn Allah, Allah. Mon kèran ta' nutut, cokop kaangghuy isyarah, isyarah. Mon Syekh Ismail fatwana enten, enjâ' pagghun la ilaha illallah. Ta' nutut pagghun la ilaha illallah. Dinah tekka' mayyidda ngoca' la, pas matè. Otabâ la ilaha, pas matè. Artèna kan tadâ' Pangèran pas matè. Karna arowa nerrossaghi. Neng è alam barzah nerrossaghi. La ilaha pas matè. Ghânèka nerrossaghi. Illallah neng è alam barzah. Anapa ma' afatwa sapanèka Syekh Ismail dhâbuna? Karna hadissa, "Laqqinu mautakum bi la ilaha illallah." Talkènè orèng sè para' matèya kalabân kalimat la ilaha illallah. Tadâ' kalimat Allah, Allah. Makana kodhu noro'aghi hadis. Tekka' ta' marè karna nerrossaghi terros. Setiap orang yang berbuat bagus, padâna awudu, parappa'na awudu èpondhut bân Allah. Karna terros nerrossaghi wudu'na sampè' marè neng alam barzah. Pangajiân pas èpondhut bân Allah, kèng ter pasalamettâ. Amin. Ai, ma' ta' nyaman, Kèyaè. Kaulâ toman polana ghi' ru-buruna dâteng Mekkah, rowa. Èonjhâng neng è Bânyu Potè. Napa? Lao'na Kè Kopi, ya. Nerrangaghi malaèkat Izrail. Pas molaè dâri pangajiân, bâdâ orèng nelpon ka kaulâ. "Ka'dissa' parappa'na ajunan nerrangaghi bâdâ orèng matè, budi, Kè." Ai, ma' ta' nyaman. Dhâggi' engko' setiap acarèta kematian, ma' bâdâ. Allahumma shalli ala Muhammad, moghâ sapora bân Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lah nèka para tarètan sè sanget bâdhân kaulâ molja'aghi. Oh, orèng bhâi nèka para tarètan mon ta' pernah alako kabhâghusân, salalu ajâgâ abâ'na ta' alako kajhubâ'ân, tennang. Tekka' èpondhut bilâ bhâi tennang, karna abâ'na bâdâ neng è kalakowan sè èkaridhoi Allah. Napa polè bâdâ sambhungan ka Allah bân Kanjeng Nabi? Ta' tako' matè, tan-tarètan. Anapa è kèyaè wali-walina Allah karo ma' ta' tako' matè? Sè èkatako'è ghun Allah tako' bhendhu ka abâ'. Allah tako' morka ka abâ'. Pokokna Allah ridha engko' èpondhuta bilâ bhâi. Anapa ma' ta' tako' ka matè? Èngghi karna pon andi' segala-galanya è dâlem pangghâliyânna èngghi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kaulâ andi' ghuru è Sidogiri Kè Hasani nèka. Bhender, mon bâdâ tamoy, ko' dungo' lèo, ben cepet matè, du'aaghi ko' malè cepet matè. Sampè' santrèna si Malakama, èdu'aaghina matè, masa kèya èdu'aaghina tompes bân ko'. Ma' cangkolang, ta' èdu'aaghi, pakon. Èdu'aaghi, masa ko' èdu'aaghi matè kèya, jhân ko' bhuto kèya. Allahumma shalli ala Muhammad. Ta' tako', malah ghânèka jalan menuju kebahagiaan, jalan menuju ketenangan karena nyata. Abhâreng bân bur-lèburânna Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anapa kaulâ bân panjhennengngan ma' tako' matè? Ghi' pola ghi' bânnya' la-sellana ghi'. Ghi' ghâdhu-ghâdhu kalakowanna. Bâdâ lontongnga, bâdâ bettessa. Allahumma shalli ala Muhammad. Kadhâng dâteng sètan potèna. Oh, ya Allah. Shalawat nariyah. Dhilâ kadhung dâteng sètan cellengnga. Ah, bâdâ sè celleng potè. Enten istilah, rowa. Enten ghulâ ta' kennalan, ten. Tako' mè', bâdâ celleng kèya, berarti bâdâ sè negro kèya. Enten ta' kennalan. Kè istilah, dhilâ dâteng, wo, dâteng-dâteng napa, potèna. Ya Allah. Dhilâ dâteng cellengnga, cèmot. Ghi' nga' ghânèka. Sehingga kaulâ napa bâ'-abâ'ân ngresnyes, tako' mè' parapan dâteng cellengnga nèka. Kaulâ toman sorbhek tarètan nyabis ka Kè Fadl. Èaposè bân Kè Fadl. Abdhina ka'dinto kadhi ponapa ma' ta' ghu-ongghuwân, Kèyaè? Terro nga' ka'dinto, terro dhâddhiyâ rèng ma'sèyat, terro ahadda, rutina, duha, anu. Tapè abdhina ka'dinto ma' ghi' lècèkan. Èaposè bân Kè Fadl. Tèghâl, saèyan sè lu'-bilu', mon kaju sè ros-loros ceppet ètebbhâng, jâ' na. Kaulâ sambi aghellâ' sambi mator, tako' ètebbhâng parapan bilu'na, yâ. Polana, mon lu'-bilu' paju ka bhârâng antik, nèng. Èghâbây hiasan. Allahumma shalli ala Muhammad. La ilaha illallah. Ngètèk anapa? Karna ghi' campor aduk, campor aduk kita nèka kalakowan. Orèng nèka para tarètan sè sanget bhâdhân kaulâ molja'aghi. Ma' kodhu jhubâ'na abâ'. Abhâreng bân rèng jhubâ' nèka mon enga' matè, tèk-ngètèkan. Jhubâ' mongghu sarè'at, bânnè jhubâ' mongghu abâ'. Tèngghâna bâdâ ta' tao ka atèna orèng. Kaulâ toman dâteng dâri Ra'as, biyasa molodhân ka Ra'as. Parappa'an bhâreng para kèyaè, bhâreng para ustad. Teppa' ka santa'na angèn. Ombak tèngghi sampè' ponapa para tarètan, Syahbandar rowa tidak memberikan izin kepada setiap kapal untuk berlayar. Dâri santa'na ombak. Kaulâ pon napa? Andi' acara kalakowan kodhu molè kaulâ. Ta' andi' cara, akhirnya entar kaulâ ka jhârâghâna kapal è Ra'as karowa, bâbinè'. Minta tolong, akhirnya alhamdulillah, ollè pertolongan dâri Allah. Mon ajunan ngasokanè, Kèyaè, ghibâ kapal abdhina, mènta ampon ta' osa charter. Ghibâ, kor bâdâ jhârâghân alias sè sopir, sopir karowa, sè siap. Ah, ghânèka musibah polè. Ajhi, ta' ka ampèyan sampèyan èbâghi kabbhi mon sè nyopèra tadâ'. Kaulâ ta' tao sè nyopèra. Tako' mè' ta' buru kaadâ', buru ka ka'dimma. Buru kaadâ'. Mon buru kaadâ' pèndhânan, pèndhâ dâpa' ka Madhurâ kana, tako' mè' buru ka dâlem. Sajân santa', sajân tompes mati. Allahumma shalli ala Muhammad. Punten, Kèyaè, èpakompola bân abdhina jhârâghânna. Èpakompol. Ontong bâdâ jhârâghân sè ana'na mondhuk roma. Ta' mangghâ ngara. Kaulâ jâ' sè ngaterra. Ah, ghi' terro kor angghuy kapal sè rajâ. Bâ iyâlah, pèlè kapalla, kor èaterraghi Kèyaè rèya. Wah, alhamdulillah. Èater para tarètan ta' dhuli mangkat. Ghun èssèna rèng kalèma'. Sè biyasana kapal oso' 200, èssè rèng kalèma'. Kaulâ can kaulâ ato'-koto' ka ustad kanca. Tad, engko' tèdunga, ta' tao la. Apalè' la, apalè'. Sè pentèng ko' ta' ngabâs, jâ. Parkara ko' tèdung è pondhuk la jâ-iyâ. Arèya ko' ajhâlânnaghi tugas Kè Sufyan, tanggung jawab Kè Sufyan, pokok. Engko' la ta' ro', coma ta' saè ajunan. Engko' tèdunga. Allahumma shalli ala Muhammad. Ya Rabb. Akhirnya para tarètan sè sanget bhâdhân kaulâ molja'aghi, ta' abit para ngèghâ èjâgâi bân sè andi' kapal. Kèyaè, Kèyaè. Napa? Burung ghi' sè mangkat. Apa bhunten, bhunten. Tolos. Kèng bâdâ sè ngamponga ka'dinto tello arè nèser, Kèyaè, ta' bisa molè. Sèra. Ka'dinto tokang, anu, musik nabbhu. Pas ta' bisa molè, can kaulâ. Hai. Tad, dârâ ma, Tad? Ponapa? Bâdâ grup musik ngamponga. Èngghi kasokan ajunan. Kèng, sampèyan ta' tako'. Èngghi torè, pon. Allahumma shalli ala Muhammad. Èngghi torè, pon, Cè'. Can biyân, pon, èngghi kèya nèser, kèya. Tello arè ka'dinto ta' bisa molè. Bâdâ sè siap ngaterraghina, ta' bângal ka'dinto. Mator makè ma' bângal. Èngghi cèpon polana bâdâ ajunan. Ah, jhâ' nuwang ko' jhubâ'âghina ma'. Ka'dinto padâ carètana Kè Nuri. Santa' ombak ta' bisa lèbât Jhângkar, lèbât Kalbut ta' bisa, lèbât Sumenep tongkè'. Jhâ' la èdungkè', tadâ' kapal sè mangkata. Nangalè kèyaè, entara ka Podai. Akhir bâdâ, "Ngèrèng, Kè, mon ka Podai, abdhina bângal, kor ajunan noro'." Can Kè Nuri, arèya orèng pamatèyan, kan? Buh, karna pon bânnya' sè adântè' tadâ' kapal mangkat karna nangalè kèyaè sè noro'a, noro'a kabbhi. Bâkal kapal nèka bâk nyellemma. Saporana, Kè, abdhina pon duwâ' arè ta' molè bâri' ka'dinto. Nyarè orèng sè bângal ta' bângal, ta' sobung, kopong bâdâ ajunan, abdhina noro' ajunan ka'dinto. Èngghi ta' napa, pon, matè, matè bhâreng. Tong-tongan nèka. Parkara nyellem, nyellem kabbhi, ngghi. Allahumma shalli ala Muhammad. La ilaha illallah. Lha nèka, para rabu, para tarètan, sanget bhâdhân kaulâ molja'aghi. Akhirnya èngghi konci, yangko' kabbhi. Alap-alap perangkap sulap kènè' ka. Napana kabbhi ta' ngartè. Bhâreng artis-artis. Sulap. Allahumma shalli ala Muhammad. Tat, tat, nyana neng yadâ, tat, èngghi, kaulâ tèdungnga, boy. Mo temmo, na, tat, èngghi. È tengnga parkara bâdâ remma, remma. Ta' ngartè laju. Èngghi ampon, bismillah. Tèdung, ngèdhâ kaulâ, jârèng kaulâ samalem ta' tèdung, pajhât. Ta' ngèdhâ, posang nompa' apa lagghu'. Ngèdhâ, pa'-dâpa'an dâpa' ka Jhângkar, ta' toron neng è kennengnganna, bâk ngabârâ' sakonè'. Coma toron dâ' enna' karana. Pas ètanya'aghi bilân, "Alhamdulillah, sobung emba', Kèyaè. Kaulâ jâgâ tèdung." "Sobung." Jârèya kèng ngoca', "Sobung ponapa?" Kaulâ maso' aèng ka ka'dinto, maso' ghi. Bâdâ, bâdâ, bâdâ. Ajunanna sareng ta' ngèdhing kabhâr. Èngghi bâdâ, bâdâ. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli alaihi. Nèka para tarètan. Abhâreng pètèk-ngètèkan panèka, bo, jhâ' ollè duwâ arè. Ngèdhing kaulâ kabhâr. Ka'dissa' tatangghâ ca'èpon nabbhu Kèyaè Karahas. Ta' bisa molè tello arè. Bâkto entar ka Gendhi' onjhângan. Ontong bâdâ rombongan ajunan ngèrèng ajunan. Siya. Jhâ' ta' bisa molè ka carèta. Nabbhu ka bâdâ ka tèmor ta' dhuli ambu. La ilaha illallah, pajhât manossa ghânèka. Para tarètan sè sanget bhâdhân kaulâ molja'aghi. Mèlana kaulâ bhâreng panjhennengngan ènyarèyaghi akal bân ru-ghuru, sakèran ta' pegghâ' alakowa kabhâghusân, èberri'i shalawat nariyah. Nèka kaulâ bhâreng panjhennengngan para tarètan, ma'lè alako bhâghus, minimal sè ta' noro' shalawat nariyah kita sè napaè mereka. Mereka selamat dari balai sebab kita. Minimal nga' ghânèka, sèngghâ kasalameddhân èpaumum bân Allah, kasaèan èparata bân Allah Subhanahu wa Ta'ala, partolonganna Allah Subhanahu wa Ta'ala èpalengkap bân Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mèla dâri panèka kita patot bhunga, kita ta' èbina'aghi bân ru-ghuru, selalu èajhâk abhâreng è dâlem kabhâghusân. Moghâ-moghâ terros èpadhâmmanga sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nèka kaulâ èyaterrè aèng sanggup, sanggup abidhâng ara. Enten kaulâ ngènomè bâbâ bhâi. Nèka kèyaè pon nya' rabu nèka para tarètan. Tersinggung kaulâ nèka. Allahumma shalli ala Muhammad. Nèka moghâ-moghâ èkatarèma'a sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kaulâ bhâreng panjhennengngan pabhâghus niyatta. Nèka tarètan, subhanallah, Ustaz Jamal sè èkacarèta kaulâ ghellâ' karo ternyata asajjhâ'â pajhât hadirrâ ka setiap pangajiân-pangajiân, termasuk pangajiân ka'dinto. Nèka can carètana, insyaallah mangkèn hadir kancana nèka. Pajhât polana ta' èghibâ-ghibâ ka napa, ka molodhân. Engko' rocè ta' èghibâ bhâreng motor NU rowa. Èdina'aghi malolo. Akhirnya ngeprint dhibi' jadwal molodhân karo sè sampè' ka Rasol karo. Ngeprint dhibi' asajjhâ hadirrâ. Tapè subhanallah, panèka pajhât bâktona para tarètan hadir ka molodhân sè neng è akhèrat. Mungkin arowana hadir jhughân saat mangkèn panèka. Nèka para tarètan ta' tekka ngahadir neng è dhunnya, tapè sajjhâna pon bâdâ. Nèka luar biasa. Moghâ kaulâ bhâreng panjhennengngan lebura asajjhâ kabhâghusân sè ènggi catet bhâghus sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mèla dâri panèka para tarètan dhâbuna ru-ghuru panèka dhâbuna Kè Sufyan, "Bâ'na arèya mon niyat ngajhiyâ sabbhân minggu sèttong pangajiân. Sabbhân minggu sèttong pangajiân, niyat bâ'na ngajhi sapanjang odi'na bâ'na. Maka tekka' bâ'na bâdâ è tegghâl pagghun ollè ghânjhârânna ngajhi. Sanajjhân bâdâ è pasar, ollè ghânjhârânna ngajhi. Karna la èkaniyat saomor odi'na bâ'na kaangghuy ngajhi, kaangghuy nyarè èlmona Allah, kaangghuy nyarè ridhâna Allah Subhanahu wa Ta'ala." Moghâ-moghâ nèka sè èpadâpa' èpamanfaata sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Para rabu, para tarètan sè sanget bhâdhân kaulâ molja'aghi, kanèyat, mon ghi' bâdâ kasèhatan, mon ghi' bâdâ kakowadhân, kaulâ bhâreng panjhennengngan sadhâjâ hadir ka molotan-molotan la-pola. Ta' èrejhekkè'è bân Pangèran sambhungan è molotan kanto, è molotan sè dâtengnga èrejhekkè'è bân Allah. Ta' èrejhekkè'è pola sè dâtengnga, poko'en ta' putus asa'a. Ta' jherrâ'â nyarè partolonganna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Moghâ-moghâ ètolongana sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, bisirril Fatihah. Jangan lupa like and subscribe video kami.